Hello. So, once again guys, uh welcome no to another uh, lecture no in the feedback and control systems. So for uh this time no we're gonna do the module 7 which is the frequency response analysis. And this is the part 1 no of the frequency response analysis. So this video will be about the frequency response analysis of LTI systems. Okay? All right. So we have uh three topics to cover for uh, I mean three topics in this video. First is the introduction of the frequency response. So what is frequency response? Uh bakit siya ginagamit no? Para saan siya? Okay, and then we'll move on to the frequency response of LTI systems. All right? And finally, no, we're going to uh go into detail of the frequency response analysis ng second order systems naman. Okay? Sige. So what is frequency response. So during our uh, lesson on time response analysis, we learned that uh, uh among all the test signals, no, so we have only two which is uh, bounded input bounded output and that is the uh step signal and the sinusoidal signal. However, sabi nga natin, no, since uh the step signal, okay? This is DC, no, in nature. So meaning to say wala siyang ano frequency, okay? less than any frequency its frequency is zero because it's technically dc so that is why know yung uh, step response or i mean the step input siya yung ginagamit natin no sa time response analysis on the other hand no uh, frequency response okay frequency response or the frequency response analysis okay basically this is ano no yung pag-aaral natin or pag-analyze natin ng system okay when the uh, input is actually sinusoidal signal so in other words no. this refers to the output of the system when the input is a sinusoidal signal okay all right so okay all right so let's say you guys know uh, we have uh, our uh, system here and so let's say this is our system okay so, system natin is of course characterized by a transfer function. So, let's say the transfer function is uh, T of S. So, uh, we will say T of S, guys. No? So, we use the T of S uh, for the closed loop transfer function. Okay? And so, we have the input and we also have the corresponding output. Okay? So, input, natin, guys, is uh, R of S. Okay? And the output is the C of S. Okay. So, this is the C of S. Ayan, no? So, ito yung ating a uh, system. Closed loop, no? Okay. Closed loop transfer function ng system natin. So, sabi nga natin, no? Uh, kapag uh, frequency response, ang input natin is a sinusoidal signal. By the way, no, sometimes uh, there's a ano no, a confusion here. So pag sinabi nating sinusoidal signal, hindi lang po siya ano, hindi lang po siya sine, no? So when we say sinusoidal signal, it can either be yan sine omega t. Okay? But it can also be ano guys, cosine omega t or any linear combination of the two. So pwedeng uh, sine omega t plus cosine omega t. They are all sinusoidal in nature. Okay? Ayan, no? So, ito yung maging input natin sa system and then we will have the corresponding output. Okay? So, anong ginagawa natin ngayon guys no kapag ka, ano no kapag ka, uh, frequency response, since ang input natin ay sinusoid, ang ginagawa natin dito basically is we set okay? So, 4 you know, so and 4 and frequency response analysis yan for frequency response analysis since ang input natin ay sinusoidal, okay we will set okay set natin yung s natin to be equal sa j omega okay so yun yung ginagawa natin basically no kapag uh, we are dealing with ano guys we are dealing with the uh, frequency response analysis so we set our s to be equal sa j omega Okay, bakit sir? Kasi uh, when you think about this one, okay, kapag ang input natin ay uh, sinusoidal, okay, ah uh, the output will also be sinusoidal in nature. So in other words, no, walang ano, walang damping, okay? Uh, but don't be confused, no? it doesn't mean na no, walang damping ratio dun sa system natin. Okay? So possibly meron pa rin tayong damping ratio but basically uh, ang sinasabi lang dito guys is that if your input is sinusoidal, okay, the output is also sinusoidal in nature. Okay? So pang input mo sinusoid, the output's also sinusoid. So bakit po bakit gano' no? So napag-aralan natin yun sa signals, uh something to do with the eigen function. Okay? Well anyway, no? So uh Balik tayo doon sa topic natin ngayon, no? no? Bakit j omega lang? If you remember, guys, no, that the value of s is actually what? The value of s is actually sigma plus j omega and sigma is related to the damping. So, if the output is still sinusoidal, so meaning to say walang damping, so in other words, no, the sigma would be equal sa zero. So, again, no, ang ginagawa natin sa frequency response analysis is that we replace, no, yung s with j omega, okay? So ibig sabihin no, ang nangyayari ngayon is ano, instead na uh, T of S, so what happens here is that yung system natin no, so let me just copy this one. Okay, so the system uh the system that we have okay, and it's actually replaced with yung mga S papalitan lang natin ng J omega. Okay? So magiging J omega lang siya. Okay, where omega is the uh frequency no ng input signal. Okay? So kapag ka ang input natin Yan no, so is sinusoidal. So either uh, ito yung pinaka general form niya eh, no. So A Yan. We have the A Uh, sine sin and omega t plus the phase shift. Okay? and And then we will have the output, no? So mamaya ako na di-discuss ano yung form ng output natin. So we have uh, an output C of T would be equal sa something. Okay? So we will discuss later, no? Ano yung magiging form ng output natin. Okay. So naiintindihan, guys? Nag-gets po yung idea. Kapag frequency response. So, again, ha, tatandaan, when we say frequency response, ito yung, uh, kasi, di ba, sabi nga natin, the word response, uh, it means output, correct? So, pagka sinabing response, this is output. And the input is yung first letter, no? I mean, first letter, sorry. First word, no? Before the word response. So, it's ito ay frequency. So kumbaga, yung output ng system natin pag ang input mo is a, is a signal that has a frequency. And that is a sinusoidal signal. Okay? Yan. So basically, ito yung uh, idea no, ng whole frequency response. So ang input natin ay either sine and cosine. Okay? Ito yung form niya. A sine omega t plus phi where phi is the phase shift. Uh, again, take note here that sine can also be cosine. Okay? So itong sine na to guys, pwede rin cosine yan. Okay. So, ganun. Alright? So, ang ginagawa lang natin is yung S natin is nire-replace natin with J omega. Okay. Now, considering uh, an L the LTI system, yan, no? so, yan. And consider an LTI system. And consider an LTI system. So sabi nga natin, when say LTI, it means Linear Time Invariant System. So uh, let's copy again the the system that we have. Again, ha, closed loop na po ito. So sir, pwede po ba siya sa, ano, sa I mean, closed loop tuloy. Uh, this is the closed loop transfer function, T of S. Ito yung na na natin. Okay. So, di ba, ang ginagawa nga natin una is uh, yung S natin gets replaced with j omega. So we have the J, omega. Okay, so let's say omega O, okay, para a certain frequency in particular with respect sa input natin. Kasi, let's say the input is uh, given as what? Let's say the input is given as A, okay, sine omega O, t, yung miss frequency, no? Bali constant value po yan, okay, plus phi, let's say. Yan, so yan yung input natin. So what will be the corresponding output? So kung ang system mo, uh, if the system is LTI and yeah, sabi nga natin, no, uh, uh, what we study here in the uh, control systems or LTI systems. So the output is actually, okay, A by right, multiplied by the magnitude no ng uh, T J omega O. Yan. So we have the J omega O T TJ Omega O. Okay, magnitude niya. Multiply natin doon. And then, ikakopy niya lang no, kung either sine or cosine. So, this becomes sine. So, sine pa din siya pagka And then, I uh, just copy the uh, Omega O T. Okay, plus. Okay, di ba? We have the original phi. So, i-add ia natin doon yung angle naman. Okay, yung angle naman ng T. J Omega. So basically, yan yung, uh, di ba sabi ko nga, uh, mamaya i-discuss ko yung magiging general form ng output. So kung yung general form ng input natin ay A sin omega ot T plus V, so the output would be A times the magnitude no of the uh, transfer function, okay, uh, where S replaced with J omega o. Okay, tapos sin ng omega ot T plus V plus, okay, yung ano natin, no, yung uh, angle naman. Sir, ano pong tawag dito, sir, no? Sa mga uh, items na ito. Like for example, this one, ano tawag natin diyan? So, 'di ba, that is naka absolute value. So, we call this actually as the magnitude response. You know, so, this is the magnitude response. Okay? At 'yan, no? 'Yan, magnitude response at omega is equal sa omega o. 'Yan, you no? Know, yung mismong frequency ng input signal. Okay, ito naman, since this is angle, ano naman tawag natin dito? So we call this as the phase response naman. Okay, so this is the phase response. Okay? Again, this is ano evaluated at yung omega. Kasi pagka ano lang, kapag ka magnitude response or phase response lang, in terms ng omega siya. Now, if you evaluate this with, with respect sa yung omega equals omega O, so magkakano siya ng constant value. Okay? So, ganun. Okay, so nagagets po. Alright. Okay, so siguro mas maintindihan natin if we will have an example. Okay, sige, let's answer an example. Game, let's do this. So, determine the steady state output of a system, okay, with input R of t equals sine 2t. If its closed loop transfer function is given by t of s equals 1 upon s plus 2. Okay, so let us solve this question, guys. So, let us solve this question. So, what will be our solution? Yan, no? So, solve po natin. So, first, we are given with the transfer function. Okay, no? So, let us uh, represent the system with regards to uh, yung parang kanina, guys. Yung... Ay, nawala na siya, no? So, let me copy this one again. So, ito siya, no? Yan. Okay. So, the input. Okay, ano the yung form ng input natin? So, let me write. So, the form of the input is given as what? So, input daw natin ay sign 2t. Okay? So, bali, r of t. Okay? Ay equal sa... Yan. Kaya lang pagkagayan, guys, ingat tayo, no? Kasi uh, yung example natin in particular is uh, sometimes a little bit confusing. Baka malito po kayo. So, kasi ah, uh, hindi pan, <laughs> di ba R of T equals sine 2T. Actually, if we rewrite this in an in a way, so this can be rewritten as, tama ba? This can be rewritten as uh, R of T equals one, okay, one, uh, into sine of 2T, okay, plus okay, zero degrees, tama? <laughs> ba? Kasi kung gagawin mo siyang general form na asin, yung parang form na pinakita ko, pinakita ko po sa inyo kanina. So, let me write it that way so that alam natin yung original amplitude natin, which is 1. And then we have the sine of uh, 2T. Yan, no, sine of 2T. Okay, plus 0 degrees. Yeah, no. Say so, yan yung input natin, guys. Okay? Now, sabi nga natin, itong transfer function natin ngayon na ito. So, ito ay given naman. So, let us write ano po yung given. So, that is 1 over s plus 2. So, 1 over s plus 2. But remember guys, know that the s is replaced with j omega o. And our omega o here guys is yung 2. Okay? So, this is the omega o. Yan. So, bali, ang lalagay natin instead na S, uh, we will put J2. Okay? So, J2 po yung ilalagay natin. Okay? So, sir, bakit po J2? Kasi omega O is 2. And J omega dapat, J omega O, so J2. Okay. Now, uh, we are asked to solve no, for the corresponding C of T, yung ating output. Okay. Sir, sabi po dito steady state. Okay. So in this uh, sa frequency response analysis, usually uh, we are only concerned no, with the steady state output after everything has settled down. No, so yung output natin dito, sabi nga natin, is sinusoidal also, which is yung form na diniscuss natin earlier. Okay, so same siya ng format. All right, no, so how are we going to do that? First is Uh, based doon sa formula or yung uh, format ng output natin, kailangan muna nating makuha yung magnitude ng Tj omega or in other words, Tj2. Kasi yung omega o natin is 2. Okay, but ah uh, sabi ko nga, pakita ko muna sa inyo, no? Tj omega, uh, this is what we call as the, ano guys, the magnitude response. So, paano gagawin doon? So, how are we going to do that so oops sorry okay so ang gagawin natin dun guys is that uh sabi nga natin no so yung given is ano po 1 over s plus 2 so this is 1 over ano yung s natin so this is uh j omega plus 2 okay so bali alisin ko muna yung magnitude yeah. So, ayan, di ba? so, that's the first step that uh, we're going to do. Okay? And. para maayos lang, no? Okay. So, ngayon, kunin natin yung magnitude mismo. And, aning magnitude ng Tj omega. Ayan, no? So, if you still remember, no, uh, I've introduced this to you during the uh, lecture about the frequency, I mean, uh, the root locus. So, paano ginagawa dyan? So, kunin nyo lang magnitude no ng numerator and denominator. So, that would be square root of, okay, 1 square plus 0 square. Okay, and sa denominator naman, that would be square root of, ano guys? We have the 2 square plus the omega square. Yan, di ba? Kasi square mo yung real part, tsaka imaginary part, Pythagorean sum. So, that would be 1 over, okay, square root of yan uh, omega square plus 4 Pero ang kailangan kasi natin kasi 'di ba uh, yung omega o natin is 2 So therefore no so kung ang kailangan natin ay t uh, j2 So it's just simply replacing the uh, omega by 2 right So that would be 1 over yan square root of oops And that would be 1 square of, we have 2 square plus 4. You know, so, what would be the result, guys? So, 1 over 2 square plus 4. So, we have square root of 2 over 4. Okay. So now guys no kung kailangan naman natin yung ano yung next naman is face naman right. And we also need the face. So kunin muna natin yung face response. So again guys ha kapag ka ang tawag na uh, kapag ka ang, ang hinahanap sa atin is the magnitude response actually ito po yun. So this is what we call as the magnitude response. So hindi niyo pa ilalagay yung value ng ano ng omega. Okay? And this is the magnitude response. And when you evaluate the magnitude response at a certain omega, which is 2, so yun, yun, no? Kapag sasubstitute mo na yung 2 sa kanya. Okay? On the other hand, yung phase response naman. So, paano yung phase response? So, definitely that is, ano, angle ng ano naman, guys? Tj omega. Okay? Tj omega. Okay? So, paano siya? So, that would be, ano, guys? Uh, Di ba pagka ganyan? Positive yung numerator, so that is arctangent. Okay, imaginary part i 0 over 1. Kasi di above 1. Yan. And then uh, minus kasi denominator siya. This one is arctangent ng ano naman, guys. That is, yan, real part, uh, imaginary part again. So that is omega. And the real part is 2. Okay? So definitely this one, this is 0, right? This is 0. Okay, 0 degrees. No need to write it. right? So basically, the uh, the phase response is what negative arc tangent. Okay, ng omega over two, omega over two. So this is the angle ng ano t j omega. So again, na ah, ang tawag natin dito guys kapag tinanong sa atin, this is the phase response. Okay, this is the phase response. Okay. So now, uh next natin is lalagay natin yung value ng omega. Okay kasi i-evaluate natin 'yan eh, no? So value ng phase response natin at omega is equal sa 2. So what will be the TJ2? Okay, so the result would be negative arctangent ng ano guys. Arctangent ng 2 over 2. No? So we have 2 over So that is negative 45 degrees. Okay? Negative 45 degrees. Yan, kasi yung omega na value ng omega natin is equal sa 2. Okay. So yan na. So that's it. Okay, no? So ano ngayon yung mangyayari guys? Ano yung magiging pinaka-form ng output natin? So based dun sa uh, lecture in the previous slide. So hence, okay, the form of the output is what? So, yung C of T natin, no, yung steady state output natin, this is equal dun sa original amplitude. So, in this case is 1. Okay, multiplied by D. Okay, magnitude response evaluated at a certain frequency, which is 2 in this case. So, ito ay square root of 2 over 4. Yan. And then, uh, copy nyo lang, either sine or cosine. So, in this case, sine. So, we'll just copy the sine. Okay, this is sine ng 2T basically, no? So, sine ng 2T, you just copy. Okay, plus yung original na phase natin. Original na phase ay 0 degrees. Ayan, no? And then, uh, yung mag uh, yung phase response evaluated at omega is equal sa 2. This is minus 45 degrees. Minus 45 degrees. Okay? So, pag sinulat natin, no? As uh, a simplified final answer, So, the steady state output is nothing but square root of 2 over 4 sine of, and guys, we have 2t okay, minus okay 45 degrees. Okay? And that is our answer. This is our answer. Okay, guys? Clear? Yes, yes. Ayan. So, yeah, that's how, that's how you do this problem. Okay? Now, actually, and actually, guys, ah uh, kapag pinapahanap lang is yung mismong uh, values ng response, no? Okay? Uh, kahit na hindi natin siya isolve manually, okay, kagaya nung ginawa natin. Kasi, himbawa, hindi naman pinapahanap yung magnitude response tsaka yung ano guys, yung phase response. So kaya we are only after with the result actually. So we can use our calculator no uh, to be able to get the answer easily. Okay? So paano gagawin sir? Okay, so let me teach you no how to uh, utilize our calculator for this particular application. So, di ba nakita, na, nakita nyo guys, we have here the, ano, no? we have here the 1 over J2 plus 2. So, ang gagawin nyo doon sa 1 over okay, J2 plus 2. So, that is actually sa calc yun, di ba? So, that is 2i. Yan, 2i plus 2. So, itype nyo lang yun sa calculator. Okay, step 1 yan. And then, step 2 is you press shift 2, 3. Okay, and then the equal sign. Okay? So, if you're only concerned with the values and not the uh, expression for the response. Okay? So, ba, 1 over 2i plus 2. Okay? And then shift to 3 equals. So, I'm getting, guys, no? So, ang mag appear is sa calc tama ba? So, pakitry, guys, no? Ang mag -a appear ay root of 2 over 4 var angle. Okay? Negative 45 degrees. Okay? So, ito na yun, guys, no? So, ito po yung, ano, yung kanina mga values kanina. So, ito yung uh, magnitude ng uh, TJ2. Okay? And this is the ano, phase angle. Okay? Ng uh, TJ omega. Ay, phase response pala. TJ2. Okay? Sir, so, pwede po ba sa exam? Pwede naman, no? Okay, pwede naman lalo na kung ang pinapahanap lang sa atin is the output itself, no? And not the response. But take note guys ha. Ayun, uh, I've seen uh, a lot of students commit mistakes here. If you are asked for the response itself, like the magnitude response and the phase response, you need to return the specific expressions. Okay? Like yung 1 over, Ayan, so itong expression na to, no? Ayan, no? so kaya rin uh, sa atin yung magnitude response, this would be our answer. This is supposed to be our answer. On the other hand, if we are asked to solve for the phase response naman, ito yung magiging answer po natin. Okay? Yan. But if the values lang yung kailangan, so you can uh, simply use your calculator for that one. Okay? Sige. So let's try to answer another problem, guys. So given the circuit shown in the figure, Determine the output voltage VO if the input voltage VI is uh, given uh, as 5 cosine and 2T minus 30 degrees. So assume that RC is equal to 1 second. Okay. So what will be our solution? So solve na guys. guys. What will be our solution? Okay. So, dito, in particular, this particular question, hindi pa given directly in transfer function. So, we will be getting it, no? So, kunin natin yung transfer function, guys. So, paano nga ulit? Kumuha ng transfer function. So, kung nare-recall nyo pa, no? So, medyo matagal na to Module 2 to, to, module to pa to guys, no? So, VI of T is replaced with VI of S. Okay, no? So, VO of T is uh, gets replaced with VO of S. Okay? And R R but the C is replaced with one over s C, one over s C. So by voltage divider, and you know, also by uh, VDR. So if we are interested to find the output voltage V of S, so this is given as ano guys one over s C, and one over s C up on and R plus one over. SC. Okay, multiplied by BI of S. So from there, okay, we can actually get the corresponding ano guys, transfer function, tama? You know So what is the corresponding transfer function, guys? So i divide lang natin both sides. I mean, uh, divide nyo lang by uh, BI of S. So we have V of S, right? So this becomes V of S, okay, over VI of S. Yan, this would be equal to, okay, so siya maging equal guys. So that is 1 over SC. Yan, and then we have the R plus 1 over SC. Okay. And then multiply natin guys with, ano po, SC over SC. Okay, so we have the SC over SC. Para maganda lang tignan yung expression. And actually, para ma-utilize natin yung given na value ng RC. So, ito na, no? Makakuha na tayo ng transfer function. So, what will be the final expression for our transfer function, guys? So, V of S over V I of S. Yan, no? So, this is... Yan, this is 1. Yan, kasi diba ang mangyayari dito, RSC. Eh, yung RC natin is equal sa 1. So, this would be equal lang sa S plus 1. 1 over S plus 1. Yan, no? So... Yan, note that RC is equal sa 1. Okay. All right. So that's it, guys. Yan. So balik na dati symbol ko. Na? Parang therefore ata yung nagawa ko. That ginto ata. Ooh, uh, yeah. Eh, whatever. Okay? So, yung RC natin, no? Gets replaced with 1. Kaya naging 1. Uh, I mean, yung transfer function natin naging 1 over S plus 1 na lang. Okay. Sige. Hmm. So, now, uh, sabi nga natin, guys, uh, since ang kailangan lang naman natin is yung value, okay, noong ano, wag na natin kunin yung phase response and yung magnitude response. So, we can use our calculator directly kagaya ng ginawa natin in the previous problem. So, yung transfer function, palitan lang natin. Okay? So, kasi ba diba, this becomes your transfer function na. Okay? So, bali, ito na yung magiging uh, actually ano natin. This is your T of S na. Right? Hmm. So, papalitan lang natin ng TJ Omega. So, kumbaga yung ah uh, T. Okay, instead, uh, the value of omega is also two. And sir bakit naging 2 yung omega o natin kasi uh, from here Tama. Yan this is 2. Right, this is 2. So this is actually the omega o. So we have anong mangyayari guys? 2j2. So the expression would be 1 over Okay, J2 plus 1. 1 over J2 plus 1. Okay, no? So 1 over J2 plus 1. So from uh the calculator, we can now uh, easily get the ano, no? So T uh, magnitude ng T and J2. Okay, so we can get it easily and also the angle, no? ng T ng J2. Okay. So, i-calculator lang natin, gagaya ng ginawa kanina. So, yung 1 over 2i plus 1. Okay, shift to 3 lang natin, equals. So, we will get be getting, ano, square root of 5 over 5. And the angle is negative uh, 63.43 uh, okay, degrees. Yan. So, hence, you know what will be our uh, output, no, for the C of P? But ingat ha, kasi ang C of T natin, that is the assumption that the output is C of T, input is R of T. But in this case, since the input is B I of T and the output is B O of T, so dapat ang lalagay natin dito ay B O of T. Okay? So that detail uh, should be uh, correct, no? Kasi pag nagkamali tayo doon, no? So magkakamali tayo, no? In that particular uh, detail. Okay? So B O of T. Alright? O of T. So B O of T, ano nga uling format niya? So, yung original amplitude in this case is 5 Okay, multiplied by the I know uh young magnitude response natin then evaluated at Omega equals to the frequency so that is root of 5 over 5 in this case okay And no? so in this case and tapos sine or cosine in this case cosine you just copy the cosine so cosine siya, guys and then 2 T. So, you just write 2T. Okay, minus 30 degrees. You just copy as well. Okay, now, ano to? Minus 63. Okay, so we have the minus by 63.43 degrees. Okay, so what will be our final output, guys? So, what will be our VO of T? So, yung VO of T natin would be, okay, square root of 5 na lang maiwan, guys. No? So, square root of 5. And then we have the cosine Okay, cosine of 2t, okay, minus uh, 93.43 degrees. 93.43 degrees. Okay, volts. Volts. And so this is our answer. Kailang? Lang ba? Yes? Yes. Okay. Yeah. No? So let's try another one, guys. Okay, po. So if the input of uh, the system is given by R of t equals uh, A cosine of 2t minus pi over 2, and the output is C of t equals cosine and 2t minus pi over 3, okay, solve for A. Okay, if the closed loop transfer function of the system is S over S plus A. All right. Okay. Sige, no? So, what will be our solution for this problem? Okay. Same concept, guys. Uh, kaya lang, uh, in this uh, particular question, no? Medyo... ah uh, mm, Same process pa din. No? Kaya lang, hindi natin pwede gamitin directly calcu, number one, because ah uh, may unknown dun sa mismong transfer function natin. Okay, so pagkagayan, uh, no choice tayo, gamitin natin yung uh, traditional solution. Okay, so yung T of S natin, tryan nyo kasi. This is given as S over S plus A. So S over S plus A. Okay guys, S over S plus A. So first, ang gagawin natin is we replace everything with J omega, right? So S gets replaced with J omega. So this becomes, ano guys, yan no, so S sa so magiging J omega. And that is j omega pi plus a. And so from there we can get the magnitude response. So what is magnitude ng tj omega? Okay. So this is, you know, so square root of and zero because zero yung real part, imaginary part is omega, kaya omega square yan. So ganun din sa denominator, guys. No, so same idea. So, this becomes omega uh, a square and plus omega square. Okay? Mm. So, sa numerator, uh, omega na lang yan. Denominator, that is root of and omega square plus a square. Okay? Yun yung magnitude response natin. For the phase response naman, okay, what would be the phase response? T, okay, of uh, j omega angle. So, sa numerator, guys, that would be positive, no? Okay, positive arc tangent. Okay, ng uh, omega over zero. Yan kasi real part natin ay 0. Okay, minus denominator na kasi. So, that is uh, arc tangent naman ng ano, guys? That is uh, omega over A. Omega over A. Alright. And uh, we know, guys, no, na basta over zero siya, automatic this is 90 degrees. So in other words guys, no yung ating uh, phase response is actually uh, 90 degrees. Okay, minus okay, uh, arc tangent okay ng omega over A. Kaya lang it just so happen guys na in this particular problem, the face angles are represented in terms ng radians. Ayan. Kasi nakita nyo, di ba? Minus pi over 2, minus pi over 3 for the phase angles for the R of T and C of T. So therefore, ito dapat ganun din yung format. Palitan nyo lang. So that would be pi over 2 instead of 90 degrees. Gets? So this would be pi over 2. Okay, minus arctangent ng ano guys? Omega over A. Okay. So that is the phase response guys. All right. So now let's investigate the input and output, guys. So input muna tayo. So let's get information about the input. So yung input natin, no, we have the R of T. Okay, no. So asabi as dito the R of T is a, yan, cosine, and cosine of two uh, T minus pi over two. So two T minus pi over two. All right. So, itong A na to guys, ito yung amplitude talaga natin. So, let's say this is A. ah uh, this this two here, ito yung omega O natin. So, this is the omega O. Okay, and itong minus pi over 2 na ito. This is the phi. Okay, so yan yung phi natin. Okay? Ayan. So, ngayon, yung ating C of T. And, nagayon natin, no? So, yung C of T natin. Ayan, C of T. So, what is the C of T, guys? So, ayan, pag wala, di ba, nakalagay lang is cosine ng 2T minus pi over 3. So, meaning to say, uh, may 1 po siya, no? Hindi lang nakalagay. So, this is 1, actually. Okay, and then we have the cosine. Okay, and then we have the 2T. Ayan, 2T. And then we have the minus pi over 3. Yan, minus pi over 3. So, ano po itong 1 na to? Okay, no? So, if you still remember, guys, okay, this one here, you know, so, kasi output na to, right? So, this is actually, okay, the amplitude na A multiplied by the magnitude, okay, ng T, J, evaluated uh, at omega equals dun sa omega O, So in this case, I2. Right? Yes. Yan. So yun yung A natin actually. And this is minus pi over 3 naman. Itong minus pi over 3 na to. So this is actually the original phase angle. In this case, it's negative pi over 2. Okay, plus whatever yung angle natin ng TJ. Okay, where again, omega is set to be Okay. So, ibig we have ano, no? uh, two ways on how, uh, to approach on how can we solve this one. Kasi we're both given naman no? yung value ng uh, magnitude response and phase response. But I think it is easier to go to the phase response. No? So, that's why uh, in this uh, solution, no? so I'll be using this one. But then again, you can use the other one. No? Pero yung ipapakita ko lang is yung gamit yung phase response. So, sulat natin. No? So, using phase response. Using phase response. Again, uh, it doesn't matter, no? If gamitin nyo yung magnitude response, you'll get the same answer. Okay? So, but in this case, I'll just use the phase response. So, bale, paano yun, no? So, negative pi over 3, based dun sa uh, illustration natin kanina, is equal actually sa negative pi over 2. Okay, plus no, ano guys, uh, phase response natin evaluated that omega is equal to 2. Ano ba yon? So this is pi over 2. Okay, minus okay, arc tangent okay, arc tangent ng ano value ng omega again guys? That is 2, right? So 2 okay, over A. Over A. Kung Okay? So as you can see here, no? So cancel na yung pi over 2 kasi negative pi over 2, positive pi over 2. So tapos negative pi over 3 tsaka tangent, arc tangent. So bali cancel na rin yung negative. Kung ang mangyari is, di ba, negative pi over 3 yung may iwan. Kasi mag-cancel na to, right? So mag-cancel na yan. Okay? So sa kabilang side that is, negative din, no? Negative. Okay, uh, arc tangent ng ano guys? Okay, 2 over A. So what will happen here is the negative would also cancel. You no? So pag tinuloy natin no, yung uh, solving sa... Yan, dito, tuloy lang natin. So bali, uh, kung inverse tangent siya, it's equal sa tangent ng kabilang side. Gets nyo? So kumbaga, yung pi over 3 equals uh, arc tangent ng 2 over A. So we can get the tangent no sa kabilang side. So we have tangent ng ano, guys. Tangent ng pi over 3 yan is equal sa 2 over a. Okay? So what will be the value of a, guys? Yan, no? So ang tangent ng pi over 3 ay root of uh, 3 ata. No? So let me verify. And tangent ng uh, pi over 3 is square root of 3 nga. Yeah, so this is the square root of 3. So, bali, pag-cross lang natin, so that would be 2 over square root of 3. And yeah, so that is 2 over square root of 3. Okay. So that's it. So okay lang, naintindihan naman guys kung paano natin sunod yung question. Yes, yes. Okay. So now, ano no? Ayan, yeah, let's proceed sa last part ng uh, video natin which is uh, the frequency response no of a second order system. Okay? So, uh, this is the closed-loop transfer function ng second-order system. Okay? Again, na frequency response pa din to, kaya lang ah uh, pagdating kasi sa second order system, no? So meron tayong uh, other parameters no na we can actually introduce. Okay? So it is given as this one. Okay? Ito yung form na may k kasi 'di ba during the on classes I've also I've also thought you guys of a form na walang k. So we'll be using the form na yung may k no in this particular uh discussion. Okay? Yan. So sabi nga natin no, anong ginagawa natin dito. So pag frequency response guys, anong ginagawa? S gets replaced with J omega. Okay? So kumbaga, ang mangyayari dito, this becomes ano po? Okay, this becomes what? Yeah, no. So we have T. Yeah, no. So we have T J omega. Kasi frequency response, eh, no? So this is K and omega n square. Okay. And then this is yung s gawin natin, a replace natin with j omega. A square siya. So that is negative omega square, right? It's negative omega square. And then we have plus 2. Okay. Zeta omega n. So omega n yung s natin. Again, let's get replaced with j omega. Okay. And then plus omega n square. Plus omega n square. Okay. So, naitindihan guys? Nagas po? Okay. So, yan. Uh, Numerator, walang problema. So, that is uh, K omega N square. Just copy. Dito guys, pagsamahin natin yung real part and imaginary part. So, mangyari, this is what, right? This is negative omega square, real part yan. And this is uh, omega N square because this is the uh, real part din yan. And then, mangyari dito plus, ano, J. That would be J2. Then, we have the uh, Zeta, okay, Omega N, Omega. Yan. Okay? So, para mas simplify usually, uh, what they do is, uh, nina-normalize nila, Okay, no, so some other books they do that. So go in natin yun. No. So multiply natin with uh 1 over omega n square. And so let's normalize this one. So 1 over omega n square divided by 1 over omega n square. So if we do that, no, so ulan go bagging value because 1 over omega n square divided by 1 over omega n square is simply equal to 1. Okay, but the form will actually change, no? So ang mangyayari, this becomes what? Maging K. Yan divided by hmm. So unai natin yung omega n square no? So that would be one minus yan, quantity. Yan minus quantity yan omega. And omega. over omega n whole square. And then this one is plus, yan, j2. Yan, no? So, zeta. Okay, omega n, omega over omega n square is omega over omega n. Yan. So, yan. So, mas madali siya makita, no? So, mas madali nating makita yung real part and imaginary part. Okay. And tapos. Uh let's ano, no? uh, focus on the magnitude response first. Okay? So for the magnitude response. And magnitude response. Konyate magnitude response, no? So, absolute value ng TJ Omega. Okay. So, paano nga uli yun? So, bali, uh, numerator, since k lang tayo. So, that is square root ng, ano guys? Uh, k square plus 0 square. Denominator, okay. Yan, tayo nyo maigay ha, yung mangyayari guys. So, ito yung real part natin, correct? So, this is the real part. yan And this is da imaginary part. Can so kung nare-recall nyo kung paano uh, gawin no so yung pagkuha ng magnitude response. So uh, ini-square natin yung real part. So we will square this. That would be 1 minus uh, omega over omega n whole square. So naka-square yan. Okay plus Okay no so I you yung J and then you square this one so this becomes 4 zeta square and then we also have uh, omega over omega n whole square Yan so magiging siya guys no Yan tapos uh for this uh demo I mean for this derivation so let natin uh M okay to be uh, be the magnitude ng TJ omega So kumbaga, M na lang yung isusulat natin guys Okay so we have the M so equal siya sa Okay numerator K lang right And K lang yan Okay Tapos uh, in the denominator so ah uh, we can actually expand pero siguro kahit hindi na. So, gaya na lang yung form niya, no? So, we have the square root of and we got expand, no? So, kumbaga, gaya na lang. 1 minus, okay. And so, we have omega over omega n whole square okay, plus and 4 zeta square yan no so omega over omega n yan square kan nakalimutan ko yung quantity square okay so yan yung ating magnitude response now okay now guys uh kapag kung gusto nating makuha yung ano niya no uh, maximum value okay kasi ganito mangyayari diyan pag ginraft natin eh so let's say guys na ito siya no so igagraph natin so ito po yung magiging itsura niya no? if we will uh, graph this uh, magnitude response oops yan no so bali magiging ganito yung uh, itsura niya guys So look, ah uh, pay attention dito, no? Yan. So, pag -ayan siya, guys. And then, yeah. So, parang ganyan mag niya. So, dito, ito yung K. Di ba may K dun sa formula? I mean this expression. So I think okay. So by the way no, so this is the graph of M okay with respect to the frequency omega. Okay? So as we can see here guys no, uh, it will peak and then eventually it will decrease. Okay? So if we want to find no uh, this uh, particular value okay? Ayan. parang ganyan guys. And you know, so medyo extend ko to no. Yan. Medyo taas natin ng konti. Oops. Yan. So, ang tawag natin dito, guys, is yung ano natin, no, MR okay which is called the resonant peak and ito of course with omega r which is the resonant frequency okay ayan so bokuwan natin yung values niyan uh, by just simply okay kaya lang we will not show it no, in this video kasi mahaba siya guys but ang gagawin natin technically is that if you want to find that so you just need to get the derivative okay of the m with respect sa omega and then we will equate sa zero. Okay? So, yun yung gagawin, guys. No? So, you'll uh, actually get the maximum value, no? So, i-derivative mo yung expression ng M natin, guys, with respect sa omega. So, you can do it, no? Uh, if you have the spare time. And then, equate nyo sa zero. So, the value of omega that you will get there is the omega R. Okay? And, the, and upon substituting it to the equation for M, so, what you will get there is actually what? what you will get there is actually uh, the value of MR. Okay? Now, special case is if omega is equal to 0. As we can see here, if omega is equal to 0, the value of M is K. So, basically, itong K na to ang tawag natin dito. Kasi, di ba, omega natin. Omega is frequency. So, if omega is a uh, frequency and frequency is 0, so the value would be DC. Okay? So, yung K na to actually, this is what we call as the DC gain. And so, this is the DC game. So, this is the DC game. So, pag mag-solve tayo ng problem, tapos may sinabing DC game, yun yung actually value ng K. Alright? Okay, no? So, ngayon, I'll just give you the expression, no? Hindi na natin siya i-derive. Ide so, what will be the expressions that we can get? So, first is for the omega R. So, what will be the value of omega R? Yan, no? And what would be the value of the uh, M? So, omega r would be, okay, uh, it's almost similar to the damp ano, no, frequency of oscillation. So, omega n, okay, kaya lang pagkakaiba instead na 1 minus uh, zeta square. So, this is 1 minus 2 zeta square. Okay, so that's the first difference. And for the m r, okay, so this would be k, the DC gain, over, ano, so 2 zeta root of. Okay, 1 minus zeta square. Okay? and yeah, So, these are the two uh, equations actually, no? Na we need. Okay, for the... Ito yung mga parameters actually, no? Ng frequency response ng second order system. Oops. ay mabaksan no isa natin okay that's it guys all right so naintindihan po may gets naman yes yes okay all right okay sige So let's try to answer uh now uh, some problems no with regards to that apply natin no. Okay. And uh, kaya lang ko lang yung given dito no uh, I have to draw uh, it so let me just check real quick ano yung itsura ng drawing natin. So I think this is this one and then So the response okay and then the values no so let me check guys. Uh, mm, this is two so the value of this is two okay and then uh, this is five Yung resonant peak natin ay 5. Yeah. Omega R not given. Okay. Yeah. So, game. So, given the uh, frequency response no, of a second order system as shown, so solve for uh, the damping ratio and omega r if omega n is equal to 10 radians per second. Okay? So, what will be our solution? So, let us solve. Okay. So, madalayan to actually, guys, uh, you just need uh, to use the two equations that I gave you earlier. Okay? And so what will be our solution? Okay, first is identify muna natin yung ating uh, first anong una natin pwede makuha? Yung MR. Okay? So what is the equation for MR again? So the equation for MR, so this is given as the K over yan, 2 zeta root of okay, 1 minus zeta square. Ah, uh, by the way, sorry, no? So, let me go back first, no? So, I just remembered something. So, my apologies. Let me go back to the previous slide. So, dito, guys, no? Uh, kung nare-recall nyo, uh, for the time response analysis, the value of zeta can be anything, right? So, it can be 0, it can be 1, it can be between 0 and 1, it can also be negative, no? Kung negatively damp. So, because, ah uh, okay lang na may complex number pagdating dun sa, ano, no? Sa ating tawag dito pagdating sa ating time response analysis. However, this one kasi is magnitude na, right? Magnitude response. So, bawal magkaroon ng imaginary number dito. So, in other words, guys, no, may specific value lang yung uh, dumping damping ratio natin. Okay, so the damping ratio here, okay, should be less than or equal to. you know, So, the damping ratio should be less than or equal sa 1 half. Okay? I mean, 1 over square root of 2. Rather, sorry. So, 1 over square root of 2. Okay, 0.707 yan guys. Yan, so ito yung ano no, ah uh, bali ang maximum value na pwede for the damping ratio is actually yan no, so 1 over square root of 2. No, so 0.707 yan. Okay, so yun yung maximum value niya. So ibig sabihin kapag ka more than that, okay, ah uh, may mali. Okay, may mali dun sa ah uh, nagawa nyo, no? So hindi siya pwede. Okay, so hindi pwede. Right? So, dapat yun yung maximum value. 0.707. 1 over square root of 2. So, if you get anything beyond that, so probably uh, there is a root. Kasi usually sa ano yun, roots yan eh. Na much lower doon. So, yun yung kukunin or pipiliin natin. Okay? So, let's go back here, guys. Okay. So, what is the MR? So, based on the figure, guys, no MR natin, the resonant peak is actually 5. So, we just put 5 here, guys. And K, what is our DC gain? So, pagkagaya sa mga graph, no, ito ay 0. Okay, so, if this is 0, so yun yung value nung response mo at 0. So, in this case, we have the 2, right? We have the 2. So, we have the 2 here as a warda, DC gain. Okay, and then we have the 2, okay, uh, zeta. Okay, root of 1 minus zeta square. and then you solve for the value of the zeta. Yan, ito 'yung ko guys, no. Uh if you use the solve function, no, 'yung solver ng inyong calculator, uh there's a chance that you'll be getting a value that is greater than 0.707. Okay? So pag uh, nagso function kayo using your calculator, possible na makakuha kayo ng value na ganun. Okay, but in this case the what I uh, obtain is Uh, 0.204. Since 0.204 is actually less than 0.707, so this is correct. So, okay siya. Okay? But if uh, for some case, okay, ang nakuha niyong value is uh, mas malaki, okay, kay 0.204, So, shift-solve lang, guys, and then you put zero Okay? Shift-solve, Diba, nagtatanong ng initial value, so you put 0, guys, so that what you will obtain is the lower root, no? The lower root, okay? So, 0 0.204, no, in this particular case. All right. Next natin is how to solve for the omega r and, yeah, no? So, let us solve for omega r, guys. Okay, and... You know, so omega r and ba bang formula ni omega r guys. So this is uh, omega n. Okay, this is omega n root of one minus zeta square minus two zeta square. So we have the omega r to be equal sa and omega n natin. So 10 daw, sabi sa problem. So 10. Okay, and then we have the square root of okay, we have one minus two times direct substitution lang we have a uh, 0. okay 204 and whole square right okay, so what will be our omega r no, in this case what will be the value of omega r in this case and okay, so we have 9.57 region per second Okay. all right and yeah, no? so uh, let me just uh transfer this yeah. okay so nuggets, okay, sige. so next question guys. So given that TJ omega equals 100 over 100 minus omega square plus j 10 root of 2 omega solve for MRN omega R okay so what will be our solution so let's go no so let us solve what will be our solution okay so ah uh, tawag dito ang given sa atin is yung ano eh, no yung uh, general form ng second order substituted with j omega. Okay? So, balikan natin yon Ano yun, sir? Ito, ito yun. Diba? And actually, ito yun, no? So, let's just copy this instead of uh, writing this again. So, basically, ito naman siya. Copy ko na lang, no? Para hindi natin isulat ulit. Yeah. So, ito siya, no? Ayan. So, equal daw to saan guys? So, this is actually equal dun sa given. So, ano ba yung given sa atin guys? So, the given is 100. Yan, over 100 minus omega square. Okay, plus uh, j. Okay, 10 root of 2 omega. Okay, by the way, hindi pa pala naka-arrange no. So, let me uh, rearrange this. Yeah. Parang ganyan siya, 'di ba? Yan, yeah, rere-rearrange ko lang, guys, ah, para kamukha nung no? uh, given. Yeah. And this one, let me just erase this. Okay, so ito na siya, no? So we have k omega n square uh, over omega n square minus omega square plus 2 zeta omega n uh, j omega. Okay, no? So, yeah. So by comparing coefficients, yan. Kung baga, ang omega n square mo minus omega, ito siya, di ba? Ito yan, eh. So this one, let me underline this one. Sa so kabilang side, ito siya. Okay? Okay. So by comparing coefficients, okay, by comparing, actually hindi naman coefficient, to no? Pag compare natin yung dalawang expression. So by comparing, so omega n square is equal sa 100. Okay, so therefore omega n is equal sa 10. Radian per second. Yan. So, although dito hinahanap, we'll be using this later. Okay, next. Uh, ano pa yung pwede natin makuha by comparing? So, next is yung k, right? Kasi uh, k omega n square equals 100. So, we can write it this way, right? So, we have k omega n square is 100. Kaya, it just so in that uh, omega n square is also 100. So, bali, 100 equals 100. Yan. So, therefore, k is equal to 1. And k is equal to 1. Okay, what else? Ano pa yung pwede natin compare Okay, so we have here, no? So, uh, 2 zeta omega n. Yan, yung 2 zeta omega n natin, guys. So, eto, no? Look at this, no? In this side. Itong 2 zeta omega n natin, j omega. So, actually, ito yung 10 root of 2. Okay? So, we have uh, 2 zeta omega n is equal sa 10 root of 2. Yan, no? So, we have 2 zeta. Omega n natin is 10. So, we have uh, 10 root of 2. So, bali, zeta natin is uh, root of 2 over 2. and or 1 over square root of 2, right? Yan. So, pasok naman siya. Correct? Kasi, di ba, the maximum value of zeta is 1 over square root of 2. So, okay pa rin siya. So, okay. So, kompleto na, I think. We can now actually solve for uh, the unknown parameters. So, ano ba yung mga unknown natin in this case, guys? So, hindi natin alam first is yung MR. So, for MR, okay, what would be the value of MR, guys? So, MR is equal to okay, K. Ano yung K natin? One. Okay, 2 zeta. So 2 zeta natin is 1 over square root of 2. Okay, square root of 1 minus zeta square. So 1 minus 1 over root of 2 whole square. Okay, so what will appear for the value of MR? Okay, so, solve po natin. No? So 1 over 2 times 1 over square root of 2 square. tang 1 minus. 1 over square root of 2 whole square. Okay. So, we'll be getting an MR of equal sa 1. Remember that? MR is equal sa 1. Okay, right, now guys, uh, let's get the value of last. No? Kunin natin yung omega R. And then I'll tell you no what uh, what will happen. Uh, I mean, igagraf natin sa and uh, we will interpret no ko yung result. Okay, no, sige, let's try okay omega r. So 4 omega r. And the formula na omega r, guys. So omega r equals omega n. So that is 10. Okay root of. Okay, 1 minus 2. Anin damping ratio natin? So 1 over square root of 2, whole square. Okay so omega r is equal sa 0 Okay 0 radian per second Okay. Anong ano implication niyan guys no? Anong ibig sabihin niyan no? So let us uh, draw the uh, response although hindi naman pinapahanap. Okay no? Yan, ano itsura niyan? So let's say guys that again ha, this is the M, and this is the ano guys, this is the omega. Okay, So, nasan daw yung ating MR? So, nasa one daw, value niya daw ay 1. Uh, it just so happened, guys, no? tinan nyo yung ating DC gain. 1 din, right? Sabi-sabihin, ito na yung MR natin. So, pag-ayan yung itsura nung response. Ito okay, na yung peak niya, actually. And then, it actually decreases na. Tama? So, ito na yung peak niya and then it will decrease, no? As uh, frequency increases. Okay? This is also the omega R, right? Ayan, no? So, yan. the value of here is 1. And the maximum value is actually peak. And then this is 0. Okay. So, the classing filter, uh, basically, uh, as the frequency increases, okay, the amplitude or the magnitude of the output decreases. So, this is a characteristic of a what? So, this is actually a ano, low pass filter. So, this is actually a low pass filter. and because at low frequencies no so at low frequencies yung uh, magnitude natin mataas or 1 in this case and then as frequency increases no so uh, the amplitude or sorry the magnitude of the output is actually uh, decreasing so this is actually a low pass filter okay and so as you might have noticed no And ano ba ang significance ng frequency response why do we study that so it is uh, very much related to filters okay so if you want a certain uh, if you want if you're interested in a certain frequency response okay, in other words filter response so kung gusto natin ng bandpass bandstop high pass low pass so it's actually something to do with the corresponding frequency response analysis ng system okay Ayan, no? So, for, for example, your application needs na, ano, na uh, sa higher frequencies, mababa yung value niya, low frequency, ina-accept niya. So, you gonna design, no? Uh, using this transfer function. Okay? So, nagigets po? Okay, sige. So, last question, guys, in this, uh, uh, in this video, guys. Okay, let's try to solve this problem. So the magnitude of the frequency response of an underdamped second order system is 5 at 0 radian per second. Okay and peaks to 10 over root of 3 at 5 square root of 2 radian per second. So determine the transfer function of the system. Okay. So what will be our solution? So to know the transfer function guys ang kailangan lang natin is uh tatlong values right? We need K, we need omega n and we need the uh, damping ratio. So yung K, I think given na siya kagad, no? Kasi sabi daw, yung magnitude daw ng frequency response ay 5 at 0 radian per second. So that is the DC gain, actually. So directly given na sa problem, na value ng K natin ay equal sa 5. Okay? So directly stated na sa problem yan. Kasi ba diba, yung value daw natin, yung magnitude daw natin ay 5 daw sa at 0 radian per second. And we know guys that that is the DC gain. So, uh, k natin is equal sa 5 na po. Automatic na. Okay. So, next natin, given naman tayo ng MR. So, given tayo ng MR, guys. So, sabi sa problem, no? Yung MR daw natin is equal sa 5. Uh, uh, I mean, 10 over root of 3. 10 over root of 3. Okay. So, that is our, ano guys, that is our MR. So, but the equation of MR is what? So, kung recall pa, na equation ng MR natin, so that is K, so that is 5, okay, over 2, the, multiply by the damping ratio root of, okay, 1 minus the damping ratio square. So, solve for that damping ratio. Again, guys, ah, uh, Ingat guys kasi possibly okay in this particular example I think yung iba yung nakukuha dito is uh, a damping ratio that is ano no ah uh, greater than 0.707. Pag yun yung nakuha nyo, so solve it again. Okay, uh, you just put 0. Kung baga shift solve, then you put 0. Get the ano, no? uh, lower root. Okay? So we'll be getting 0.5. But again guys, no? So there's a possibility that you'll obtain a different value. So if that's the case, guys, you just set the initial value to become zero, right? To get the lower root. Okay, guys. All right. So we have case equal to 5, damping ratio equals 0.5. So next natin is gamitin naman natin yung omega r. So according sa problem, no, what is the omega r? So omega r natin is nag -peak daw kasi kay 10 over root of 3 at what frequency? 5 square root of 2. So that is our ano guys, that is our ah uh, tawag dito. That is our omega r, no, yung 5 square root of 2. And ano yung formula niya? So that is omega n By okay, root of 1 minus zeta square. So, I mean, 1 minus 2 zeta square. In this case, is 1 half square. And Kasi, diba, damping ratio natin nine point five. 0.5. So, we can uh, easily get the omega n. Divide yun na lang, guys, no? So, 5 square root of 2 divided by square root of 1 minus 2 times 0.5 square. So, we'll be getting 10. Getting 10 region per second. Okay. So, since kumpleto na yung mga values na kailangan natin, we can now uh, write the corresponding transfer function. So, hence, what will be our transfer function? So, anong all yung formula ng transfer function, guys? So, T of S, okay, K omega N square. K omega N square. K is 5. So, 5 omega N square is 10. So, 10 square. Okay, tapos we have the S square plus two zeta. The zeta is one half. Right, okay, two zeta omega n. So omega n is 10 s plus omega n square. And so therefore, what is the final expression for the t of s? So this is five hundred. And and this is uh, s square. plus tenes plus one Okay? All right. So yeah, that's it, no. So actually, no, that's the last part of our discussion, no, for uh in this video. So, thank you guys for watching and yeah. So, uh look forward for the uh next part. So, which is the frequency response plot. So, bye guys. Thank you.